di dalam sini. Ini itu saya Pak. Ini itu sama aja, boy. Kalau yang biasa 50 dapat. Baterainya dikasih yang baru. Tadi Satunya berapa tadi Om yang berbunyi? 55 aja. 55 kah? Kan 50 kah? Ayo benar banget kan? Berapa bunyi dah? 50. Tapi kalau di rumah tuh turunnya ada bunyi dua loh. Ya udah cobakan dulu nah. Apa tuh bunyinya ulang? Saya coba ada bunyi. Dicoba sepuasnya dulu. Maulah ulun menjual barang-barang yang gak ada jelasnya. Ini talinya lengkap tuh, langsung diberi tali. Langsung diikat kan. Kayaknya kita kait saja. Tempel lah. Kalau ada plafonnya, kalau nggak ada diikat biasa sama.